Fàilte oirbh. Ciamar a tha sibh a-nochd? Feasgar math dhuibh, a chàirdean, agus fàilte bhlàth chridheil oirbh gu Taigh Cèilidh a' Mhòid, is sinn a' craoladh air Facebook beò. Abair gu bheil oidhche air leth romhainn, is sinn a' dol a bhith ag èisteachd ri na seinneadairean a bhuannaich Bonn Òir a' Chomuinn Ghàidhealaich anns na naochadan. Tha line-up dìreach air leth againn dhuibh. Tha mise a' dol a dh'fheuchainn air ruitheam a chumail air cùisean, is mi beò an dòchas nach brùth mi putan ceàrr. Tha mi an dùil gum bi cupa tì no dram gu math mòr agaibh agus sibh an taca teine deiseil airson oidhche shònraichte. Nach gabh sibh fhèin pàirt le bhith a' cleachdadh an hashtag againn, MòdCèilidh. Innsibh dhuinn gu bheil sibh ag èisteachd air na meadhanan sòisealta. Good evening to you all and a warm welcome to this special online cèilidh broadcasting on Facebook Live. You are in for a fantastic night with a great lineup of singers who have won the coveted gold medal in the 1990s. It would be great to hear from you on social media. You can use our hashtag MòdCèilidh. Let us know that you're listening and you're enjoying the cèilidh. Unfortunately, some of our 90s winners cannot be with us virtually this evening, and for those singers, we have video footage or audio recordings. Video footage was not available for all singers due to archiving restrictions. Now, sit back, relax, pour a large dram or even a cup of tea, and enjoy the richness of song we have on offer. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn deiseil agus tha sinn a' dol a thòiseachadh ann an 1990, nuair a bhuannaich Gilly NicCoinnich am Bonn Òir airson na ban. Bidh sinn uile gu math eòlach air Gilly agus a peathraichean a tha air a bhith a' seinn airson iomadach bliadhna, na Peathraichean NicCoinnich. Tha Gilly à Griais, Eilean Leòdhais, bho thùs, ach tha i a-nis a' fuireach ann an Dùn Èideann. Tha Gilly an sàs ann an iomadh pròiseact agus nam measg Còisir Choimhearsnachd Phrasgain. Cha b' urrainn Gilly a bhith còmhla rinn a-nochd ach tha video againn dhi. Seo i ma-thà le Gur Mise Tha a' Bhulad. Gur mise tha fo bhulad, tha lìon dubh air mo shàrachadh. Ann an eilean dhubh Phabaigh, 's beag mo thlachd a bhith tàmhachd ann. Ill agus ill orannan. Ill agus ill orannan. Chuir iad rioban làrach air fògradh an àite-sa. Rinn i fuinneag is aran, chuir an òrdan na bàrdachd dhuibh. Ill agus ill orannan. Fàileadh eile ghiùra mhòr a ghealladh ìlean. Faigh gearran a' gluasad nam ghlòir 's cha b' iongnadh dheth. Ag èisteachd gàrraidh a' chuain, cheart cho cruaidh ris na tàirneanaich. Ill agus ill orannan. Ill agus ill Jilly NicCoinnich le Gur Mise Tha Fo Mhullad. Jilly McKenzie, who won the gold medal. Remember, you can purchase Jilly's album Criadhais online, a great album indeed. Tha sinn a-nis a' gluasad gu farpais nam fear agus gu Dòmhnall Mìcheal MacAonghais. Tha sinn gu math eòlach air aodann fhaicinn Seachdain a' Mhòid agus e còmhla ri Cathy Bhàn anns a' hot seat a' toirt a bheachdan seachad air na còisirean a tha a' seinn. Thogadh Dòmhnall Mìcheal ann am Bràgar air taobh siar Eilean Leòdhais. Tha iomadach dreuchd air a bhith aige, nam measg a bhith a' teagasg ciùil. 'S e a thòisich Còisir Sir E. Scott anns na h-ochdadan, agus bha e na stiùiriche air Còisir Ghàidhlig Steòrnabhaigh agus Còisir Taobh Siar Eilean Leòdhais. Tha e a-nis na mhinistear airson Eaglais na h-Alba. Bhuannaich e bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich agus bonn òir Tìm an Òbain ann an 1990 ann am Baile Ghobhainn. Ciamar a tha sibh, a Dhòmhnaill Mhìcheil, a bheil sibh còmhla rium? Tha mi còmhla riut an seo ag èisteachd ribh gu math dòigheil. Tha mi duilich nach eil dealbh no camara agam ach tha mi a' cluinntinn a h-uile càil gu math soilleir. Glè mhath, tha sin math a chluinntinn. An deagh latha a bhith agaibh? Och, math dha-rìribh, tha tìde mhath air a bhith againn an-dràsta agus tha sinn gun a bhith a' dèanamh mòran leis an lockdown a tha seo, tha sinn a' gabhail beagan fois agus tha e math gu bheil cead againn a bhith a' gabhail fois, chan ann tric a bhios cead againn san a bhith stad. Gu dearbh fhèin, gu dearbh fhèin. Agus dè na cuimhneachain a th' agaibh, ma-thà, mu dheidhinn an latha a bhuannaich sibh? Bha am Mòd gu math busy, bha mi air a bhith leis a' chlann fad na seachdain, bha còisir sgoile agam agus bha dà chòisir, còisir an àrd-sgoil, còisir a' bhun-sgoil agam agus bha mi air a bhith an sàs ann an còisirean eile cuideachd. Mar sin 's e àm gu math triopailt trang a bh' ann. Bha mi a' fuireach anns a' Central Hotel, tha cuimhn' agam, agus bha e gu math furasta faighinn subway a-mach à Baile Ghobhainn chun an Town Hall an sin, far an robh a h-uile càil a' gabhail àite chun na farpaisean. Ach tha cuimhne glè mhath agam air agus 's e àite math a bh' ann. Rugadh mi am Baile Ghobhainn, mar sin bha e math a bhith a' dol air ais a Bhaile Ghobhainn son sin a dhèanamh. Glè mhath, chan eil, feumaidh mi aideachadh, chan eil mòran de chuimhne agam fhìn air idir ach, ach co-dhiù, tha sibh a' dol a sheinn dhuinn an-dràsta, agus a bheil mi ceart a ràdh gur e Òran na Linne Fada a tha sibh a' dol a sheinn dhuinn? 'S e Òran na Linne Fada, òran a thàinig à Sgalpaigh, so bhiodh bàird am baile anns a h-uile h-àite agus bhiodh, ma bhiodh càil sam bith a' tachairt, bhiodh e air a chur ann an òran, is air a chumail airson sìorraidheachd anns na h-òrain a tha seo. Seo òran mu dheidhinn daoine a' dol a-mach sa call na linn, agus tha cuimhn' agam, bha fear Dòmhnall Fhionnlaigh aig Anaichein, ach dh'fhaighnich mi dha an e bh' anns an òran, cha deach e às àicheadh gur e a bh' ann, ach cha tuirt e gur e a bh' ann a bharrachd. Mar sin, bidh muinntir Sgalpaigh nas eòlaiche air na h-ainmean anns an òran. Uill, glè mhath ma-thà, seo agaibh ma-thà Dòmhnall Mìcheal MacAonghais an seo agus e a' seinn Òran na Linne Fada dhuinn. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa, 's a deas ro-mhall am meas-marc air an t-srianaich. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa. Gnothach gun àrachadh balaich na h-àirde, gan caitheamh san làmhan far nach tràigh iad gu sìorraidh. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa, deas ro-mhall am meas-marc air an t-srianaich. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa. Dh'fhalbh iad le cabhaig, le biadh na smolg, gan cur chun a' bhanca 's chan fhacas gin a-riamh dhiubh. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa, deas ro-mhall am meas-marc air an t-srianaich. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa. Linn mhòr Dhòmhnaill Fhionnlaigh chan fhàgainn mar dhiùid, thoir sìle dho shùilean ma mar fhuair thu ceann mheadhanais. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa, deas ro-mhall am meas-marc air an t-srianaich. Ò, 's fhada 's gur fhada mo linn-sa. Bha trì dhiubh aig Eòghainn de dh'fhreumhan mòra, 's e Hearadh an-còmhnaidh b' e Dòmhnall Dhòmhnaill Fhiachainn. Ò, 's fhada 's gu robh do mo lìon-sa deasail ro bhalbh, 's marc air an rianaich. Ò, 's fhada 's gu robh do mo lìon-sa. Thuirt Eòghann le Conas, b' e sibh na mic Mholach, carson a tha sibh tòrraidh gnothach nach dèan sibh? Ò, 's fhada 's gu robh do mo lìon-sa deasail ro bhalbh, 's marc air an rianaich. Ò, 's fhada 's gu robh do mo lìon-sa. Sin agaibh e. Tapadh leibhse gu dearbh fhèin. Dòmhnall Mìcheal Mac an Aois ri Òran na Linn Fada. Dòmhnall Mìcheal Mac Aonghais there, the winner of the men's gold medal in 1990. Well, let's head now to 1991. 'S e Wilma NicUalraig a bhuannaich farpais nam ban ann an 1991 ann an Inbhir Pheofharain. À teaghlach air leth cliùiteach, tha Wilma fhathast a' seinn leatha fhèin agus leis an teaghlach cuideachd, na Caimbeulaich à Greeba. Uill, Wilma, ciamar a tha sibh a-nochd? Tha mi gu dòigheil 's gu brògail, 's tu fhèin? Uill, tha mi gu math, tha seo a' còrdadh rium glan fhèin, feumaidh mi ràdh. Tha e coltach ri bhith air Eurovision. Ach 's e duine nil, chan eil mi math air Fraingis na bu mhotha na Gàidhlig, ach co-dhiù, ach 's e duine neoni, bidh sinn taghta. Ciamar a tha lockdown a' dol dhuibh? Uill, tha e dìreach, tha e gu math neònach. Tha e neònach airson a h-uile duine, ach tha a h-uile duine sàbhailte, 's e sin an rud as cudromaiche, agus 's e bhith a' feuchainn a' cumail ort ag obair, mas urrainn dhut bhon an taigh, agus sin mar a tha mise air a bhith a' dèanamh leis a' chlann anns a' chlas agam, feuchainn ri ceangal a dhèanamh leotha air-loidhne, agus tha sin, tha e diofraichte, ach tha thu a' dèanamh do dhìcheall. A bheil thu sna pyjamas fad an latha? Uill, uill, chan fhaod mi sin aideachadh, ach Feumaidh mi ràdh, tha lèine ormsa an-dràsta, ach 's e shorts a th' orm, a thaobh a deas a-staigh seo mighty a-nochd. Tha mi air mi fhìn a sgeadachadh, tha mi fiù 's air maise-gnùis a chur orm, ach tha e neònach, 's e, tha thu a' feuchainn ri routine a chur air dòigh, ach ma dh'fhaodte nach eil thu a' tighinn a-mach às na jamas gu 's dòcha 10 uairean, ach 10 uairean. Duine sam bith, tha sin ceart gu leòr. Glè mhath, agus dìreach clever, dè na cuimhneachain a bh' agad fhèin ma-thà an latha a bhuannaich thu? Uill, tha cuimhne agam, 's e caran latha car mòr a bh' ann, chionn 's bha mi anns an dà fharpais chrìochnachaidh, agus bha agam ris an dà fharpais a dhèanamh air an latha a bha sin. So bha an t-uabhas a' dol tro m' inntinn air an latha, agus bha mi dìreach air, bha mi dìreach, bha mi airson feuchainn ri faighinn gu deireadh an latha ann an aon phìos, agus bha mi cho taingeil gun d' fhuair mi troimhe, agus an uair sin gun do bhuannaich mi, bha e dìreach, bha e na thogail, agus bha e math, bha cuid den teaghlach faisg orm, agus bha sin cho snog. Sgoinneil dha-rìribh, 's e do bhiodh moiteil cuideachd. Dè tha thu a' dol a sheinntinn ma-thà? Tha mi a' dol a dhèanamh, uill, cha robh mi buileach cinnteach dè bha mi a' dol a dhèanamh, thuirt mi ri mo mhàthair gun robh mi a' gabhail pàirt agus thuirt i an t-òran seo anns a' mhionaid. Mar sin, cha robh mòran roghainn agam ach seo a dhèanamh, seo A Leasgaich Uasal. Glè mhath ma-thà. A leasgaich uasal, ò-rè, ò-rò. A leasgaich uasal, ò-hì. 'S a leasgaich uasal an leabaidh nuallaich, tha mi fo ghruaim on là dh'fhàg thu mi. 'S truagh nach mise bean an fhir, gun dèanainn longadair mo dhìobhair. Chuirinn siùil rithe ge b' e mo ghúna, no brach a chùirt mo lèine chaoil. Thuirt iad riumsa gun robh thu dàna, 's gum biodh do làmh air a h-uile tè, ach 's coma leamsa gu dè Thuirt iad riumsa gun robh tu, ach tha do bhroinn cho geal 's an gruth, do ghruaidhean àlainn mar ròs an gàrraidh, 's a' ghrian a' deàrrsadh san latha fhliuch. O glas iad mise ann an seòmar fuar, a-mach de theine, a-mach de luain, an claidheamh briste ri clàr m' aodainn, gu latha na dìlean cha toir mi suas. Os mi tha coma ged thill an latha, os mi tha coma ged laigh a' ghrian, os mi tha coma ged tha mo leaba glè fhada tarsainn sa chuan an iar. O dhuine, a dhuine, nach truagh an sgeul, mac duine uasal a' toirt a spèis do chruinne cùbhraidh o shaoghal na dùthcha, 's carson nach siùbhlainn an cuan na dhèidh, a leasgaidh shuas an Orìro, a leasgaidh shuas an Loch Uathadh, 's a leasgaidh shuas an Eadainn Uallaich, tha mi fo ghruaim on latha dh'fhàg thu mi. Wilma NicUalraig an siud dhuibh ma-thà. Wilma Kennedy there, and the winner of the Ladies' Gold Medal in Dingwall in 1991. Remember, you can buy the music of the Campbells of Grieb online and help support musicians during these very uncertain times. 'S e Dòmhnall Moireach a bhuannaich an fharpais airson am fear ann an 1991. Rugadh Dòmhnall ann an Dùn Èideann agus bha e eadar Dùn Èideann agus an t-Eilean Sgitheanach fad òigridh. Airson grunn bhliadhnaichean bha e mar bhall air Còisir Ghàidhlig Lodainn agus a' cuideachadh ris a' Ghàidhlig. A bheil sibh gu frogail a-nochd, a Dhòmhnaill? Tha, mi gu dòigheil an seo gu dearbh fhèin. Math dha-rìribh, agus ciamar a tha dìde agaibh an sin? Uill, chan eil e dona, latha an-diugh, bha e tioram. Ach an-dè 's a-màireach, bha sneachd againn. Chuala mi sin. Cha robh sneachd sam bith ann an Dùn Èideann, no ann am Barraigh. No, uill, 's math sin fhèin. Agus dè seòrsa obair ullachaidh a rinn sibh fhèin, ma-thà, nuair a bha sibh a' dol a-steach airson a' Mheadhan Òir? Uill, fhuair mi cuideachadh bho an t-Urramach Ruairidh Dòmhnallach ann an Insch, gu dearbh fhèin, agus fhuair mi cuideachadh airson ceòl bho Anna NicDhiarmaid. Glè mhath. Ann an Obar Dheathain. Agus an robh na h-òrain agaibh, agus an robh sibh còrdail gu leòr air an àrd-ùrlar? Och, bha, gu dearbh, och, bha. Is gun robh mi, bha, gu dearbh fhèin, bha na britheamhan gu math, dìreach, bha iad co-dhiù. Bha iad coibhneil. Bha iad coibhneil. Glè mhath, uill, tha sin math a chluinntinn. Tha sibh a' dol a sheinn an-dràsta dhuinn Fuadach nan Gàidheal, a bheil sin ceart? Sin agad e. Glè mhath ma-thà, siuthad ma-thà. Fuair mise tursach a' cluich còir na dùthcha, 's nan seann duine cùiseil bha cliùiteach is treun. Rinn uachdran am fuadach, o fad a-null thar chuantan, am fearann chaidh thoirt uapa, 's toirt suas dhan a' phèidh. Bha seo do cholainn nàire, ri faicinn dhaoine làidir, gam fuadach thar sàile, mar bhàrlach an fheum. 'S am fonn a b' àlainn an toirt don chaoraich bhàna, a' feanntachadh sa ghàrradh san làrach fo èadhar. Far an robh mòran dhaoine len rathan is len teaghlaich, chan eil ach caoraich mhaola ri fhaotainn nan àit'. Chan fhaicear air a' bhuaile a bhanarach le buairich, no idir an crodh uaillinn 's am buachaille bàn. An uair seo anns na speuran, a' seinn an loidhne gleusta, gun neach ann ga h-èisteachd ged dh'èireas i àrd. Cha till, cha till na daoine a bha crìonach agus saoidheil, mar bholl air lag gaoithe chaidh an sgaoileadh gu bràth. Tapadh leibhse gu dearbh fhèin. Donald Murray there with connections to Edinburgh and Skye, winner of the 1991 gold medal for the men. Tha sinn a' dèanamh sgrìob a-nis dhan Òban agus na seinneadairean a bhuannaich ann an 1942. 'S e Catrìona no Nina NicEilear a bhuannaich farpais nam ban. Thogadh Nina ann an Ìle, ged a tha ceanglaichean gu math làidir aice le àiteachan eile. Nina, how are you tonight? I'm very well, thank you. How are you? Good. I was going to start telling everyone where your other connections are across Scotland, apart from Islay, but I thought I would leave you to do that yourself. Well, my parents, although I was brought up in Islay, my parents both came from Wester Ross, Torridon, Alligin. So that's where I live now, although my family, my own family are in Nairn, so I spend half of my time here and half over there. A lady of leisure, as they say. Yes, indeed. Absolutely. And can you describe for us then how you felt when you won the medal? Well, it was funny because I was not prepared for what happened. I found out just before I went into the competition that they had cut out the last verse of the prescribed song, which kind of changed the character of the song as far as I was concerned, and it worried me a bit because it meant that what I thought was a kind of an upbeat sort of song turned into quite a sad one, which wasn't a very good contrast with my other song. So I was very worried, but in the end, I managed to win anyway, so. In the end, you picked up the prize, and that's what's important. Yeah. And are you still conducting with Nairn? Yes, I still conduct Nairn Choir, yes, have been since 1991. So yeah, we're having lots of communication via internet, but Internet and Zoom. Zoom. We'll all be doing our rehearsals via Zoom. Well, I think without further ado, we'll get you to sing us a wee song. So seo agaibh ma-thà Nina NicEilear agus tha i a' dol a sheinn dhuinn Tha Mo Ghaol air Àird a' Chuain. Feasgar ciùin an dùthaich a' sèideadh, nuair bha an fhiealtag anns na speuran, chuala mi rìbhinn òg 's i dìreach seinn fo sgàil nan geugan uain. Bha a' ghrian sa chuan gu sìoladh, 's reult cha dèirich anns an iarmailt, nuair a sheinn an fhoghaidh gu cianail, tha mo ghaol air cuairt a' chuain. Thòisich dealtan na h-oidhche ri tùirling, 's lùb am broinn gu caoin na flùrain, shèid a' ghaoth na h-18 cùbhraidh, beus ùrachd òg a' chluain. Ghleus an nighean fann na h-òrain, sèimh is ciùin mar dhrùchd an Ògmhios, 's bha an t-sèist seo ag èirigh an-còmhnaidh, tha mo ghaol air àird a' chuain. Chiar an latha is dheàrrs na reultan, cheòl an rèim is cneulan nan speuran, shuidh an oidhche, bha bròn ga lèireadh, 's cha robh deigh air tàmh no suain. Theann mi faisg air reultan an ògbhean, sheinn mo ghaol air chuan bha seòladh, o bu bhinn a' cuibhreann brònach, tha mo ghaol air àird a' chuain. Rinn an ceòl le deòin mo thàladh, dlùth do rìbhinn donn nam blàthaill, 's i ag ùrnaigh ris an Àrd-Rìgh, dìon mo ghràdh air àird a' chuain. Bha a cridhe le gaol gu sgàineadh, nuair a ghlac mi fhèin air làimh i. Siab do dheòir, do ghaol tha sàbhailt, thill mi slàn bhar àird a' chuain. Nina MacKellar there, winning the gold medal in Oban. 'S e Seòras Gunn a bhuannaich bonn òir nam fear anns an Òban. Abair gun robh guth air leth aige, agus tha sinn gu math taingeil cead fhaighinn bhon teaghlach aig Seòras airson Tuireadh nan Drèin a chluich dhuibh an-dràsta fhèin. Am feasd bidh mìrghainn gam lìonadh le bròn, 's mi caoidh is ag iarraidh le iarrtasan mòr, na fleasgaich cho iachal a shìneadh fon fhòid, 's nach till rinn gu sìorraidh a dh'innse dhuinn sgeul. Bu ghaisge le h-eas iad sa chunnag gun sgàth, gun strìocadh gun fheileadh fir threuna meann-àrd. Luchd-breacain an fhèilidh roinn teicheadh gach nàmh, nam tarraing nan geur-lann cò sheasadh nan dàil. Tillidh sruth air a' charraig seòl mar air a' chaol, tillidh làithean an earraich is barrachd nan craobh. Thig cumhachd don t-saoghal le càram a' ghaoil, ach na fiùrain òg earail am fearann cha th' anns na h-àrdaibh o ùsaid an lèir. Bidh maille ran càirdean gan stiùireadh gach ceum, thoir furtachd dha muinntir gu maoithneach 's gu sèimh. Mar ghrùca tùrlainn air suaineag nan gèag. Am feasta bidh m' iargain gam lìonadh le bròn, 's mi coimhead ag iarraidh le iarrtasan mòr. Na fleasgaich ag iarchail a shìneadh fon fhòid, 's nach till rinn gu sìorraidh a dh'innse dhuinn a sgeul. Abair Guth. The late George Gunn, the winner of the gold medal in Oban in 1992. 'S e Mairead Stewart à Sgìre a' Bhac ann an Eilean Leòdhais a choisinn bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an 1973 anns an àrd-ruith. Tha sinn uile air leth eòlach air an deighin àlainn aig Mairead agus i fhathast gu trang a' seinn agus a' teagasg air feadh na dùthcha. 'S e mac Sheòrais Ghunna, Seumas, a bhuannaich am bonn òir còmhla rithe. Cha robh e ach 18 bliadhna. Chan eil Seumas a' seinn cho tric a-nis, ach tha an dòchas tilleadh aige mar bhall ann an còisir Ghàidhlig Inbhir Nis. Cluinnidh sinn an dà sheinneadair an-dràsta, an toiseach Mairead Stewart bho Eilean Cholla. 'S tu nì mi mholadh le aghaidh gu tàlach, Eilean Cholla dan tug mi luaidh, far an d' fhuair mi m' àrach nuair bha mi m' phàiste. 'S tu gheibh siud àite gu bràth nam smuain, le aghaidh is le solas gun seinn mi òran don àite as bòidhche leam fhìn fon ghrèin. 'S tu Eilean Cholla nì mise mholadh, an t-eilean molach dan tug mi spèis. Do chladach fiadhaich nuair bhios na siantan le oillte siabadh do thìr mun cuairt. Ach bòidheach greannmhor ri fighe an t-samhraidh, 's e dùsgadh sannta bhith measg an t-sluaigh. Le aghaidh is le solas gun seinn mi òran don àite as bòidhche leam fhìn fon ghrèin. 'S tu Eilean Cholla nì mise mholadh, an t-eilean molach dan tug mi spèis. Mo dhùrachd blàth a-null don eilean àmhar, 's ann robh mo chàirdean a' tàmh o chian. 'S e an t-eilean Collach nì mise mholadh, mòid air gach gleann 's air na beanntan mòr, 's iad a chuimhnich an t-àm ghabh mi sannt air bhith beò. Nuair bha mi le fonn corraigh cluinntinn ri spòrs, air bruachan nan allt 's iad nan teann fo gach lòn. 'S iomadh creagan is càrn, 's iomadh càrnan is bruaich, aig an do shìn mi ri sgàth iomadh latha is mi fuar. Sgead builinn bhor mo chàirdean bha pàirt dhiubh gun truas, 's an tè shaoraich ri m' àrach a' cnàmh anns an uaigh. Bog a chreach am bàs mi aig aois a dhà no trì, cha b' urrainn dhomh bhith dàna, lùib mo chàirdean airson sìth, nuair thugadh bhuam mo mhàthair, an uair sin dh'fhàgadh mi, mar neach air fhuair a bhàthadh 's nach b' urrainn snàmh gu tìr. Seo cuimhneachan dham chàirdean an là bheir mi suas, 's don mhuinntir nì mi fhàgail san fhàsach air chuairt, gum bi bàrdachd Laighean Dòmhnaill na ceòl aig an t-sluagh, là nach cluinn iad mo chòmhradh 's mi còmhnaidh san uaigh. Seumas Gunn a' seinn Ceud Fàilte air gach Gleann agus an Mairead Stewart singing Eilean Cholla, the winners of 1993. And remember, if you want to hear more of Margaret, you can purchase her albums online. Tha sinn a-nis a' gluasad gu 1994, agus 's e Magaidh NicDhòmhnaill a bhuannaich Bonn Òir nam Mnathan. Abair giots phrìseil a dh'fhàg i dhuinn le guth eireachdail grinn. Ar taing gu teaghlach Mhagaidh airson leigeil dhuinn an clàr seo a chleachdadh. Seo Magaidh an-dràsta ri Siud mar chuir mi an geamhradh tharam. Siud mar chuir mi an geamhradh tharam, smaointinn daonnan gaol mo leannain. Siud mar chuir mi an geamhradh tharam. 'S iomadh oidhche fada an t-seusain a thàinig dubh orm mo chèilidh, 's beag bha dhùil agam às an rè sin gur e leannan tèile bh' agam. Siud mar chuir mi an geamhradh tharam. 'S iomadh oidhche fhliuch is reòthte thàinig tusa thar na mòintich, a-nuas a-nall air gàrradh Chòbhail, tighinn a chòmhradh gu mo leabaidh. Siud mar chuir mi an geamhradh tharam. voice of the late Maggie MacDonald, the winner of the gold medal in 1994. And Maggie, of course, was also a member of the well-known band Clìor. 'S e Tormod MacFhionghain a bhuannaich còmhla ri Maggie air a' bhliadhna sin ann an Dùn Omhain. Abair gu bheil Tormod air a bhith trang a' seinn air feadh an àite agus trì clàran aige aig an ìre seo. Ged a tha e a' fuireach ann an Glaschu, tha ceanglaichean gu math dlùth aige ri Earra-Ghàidheal, Tiriodh agus Gleann Eilig. Norman, how are you doing tonight? Bad at all, not bad. Pretty good form here. Yep. Good. I think we might have a wee connection issue, but we'll keep going just now and we'll see how we get on. How's the weather with you? It's been good today. Sunshine, but with a very cold, cold wind, you know. Cold wind, yeah. Och, we can't complain. We've had weeks of great sunshine and while we've been in this lockdown. How was it, what were your own thoughts, Norman, when you won the medal, when your name was announced? Well, I travelled a long way to go on the day. I travelled over from Tighnabruaich. I was staying there, and when I sang on the day, I always remember the foghorns were going. There was a lot of mist out in the water there. The foghorns started partway through the competitions. That was my memory of it, you know. So, as something memorable, you weren't having to look at the adjudicators. We'll maybe get you to... No, it started as soon as I started. All right. Well, maybe to get you to give us a wee song now, and I believe you're going to sing for us Airidh a' Chuil-chinn. Yes, indeed. Yeah. Okay, ma-thà, seo agaibh ma-thà, Tormod MacFhionghain, Norman MacKinnon, agus Airidh a' Chuil-chinn. Nam èirigh na grèine cur fàilte air a' bheinn, bu bhòidheach an àiridh am bràigh a' Chuil-chinn. Na h-uiseagan 's na smeòraich cho ceòlmhor a' seinn, 's na flòran a' bàladh leam fàileadh aois. Ò, mar a bha, nuair a bha sinn òg, a' mireadh air an àiridh le màrr is ceòl. Bha solas air an àiridh cha b' ann bhon a' ghrian, bha ceòl ann an uair sin nach cuala mi riamh. Bha solas anns a' ghràdh agus dàn anns gach fiamh, is uaighead na h-òige cur fonn air an t-sliabh. Ò, mar a bha, nuair a bha sinn òg, a' mireadh air an àiridh le màrr is ceòl. Nach fhaca tu na caistealan 's ann às do dheagh an-diugh, 's e baile na h-àiridh làn bainne blàth nam buail. Na maighstirean 's na copanan, na comanan 's na cuaich, 's na caileagan ag itealaich mar ealan dè mun cuairt. Ò, mar a bha, nuair a bha sinn òg, a' mireadh air an àiridh le màrr is ceòl. Sibhse a tha cho fiosrach am Pàrlamaid na tìre, oirbh a gheibh na h-àiridhean, na molaidhean 's na frìth. 'S thèid mi fhìn an urras dhuibh mar dhuine 's àite-chì, gun dannsa sinn is gun seinneadh sinn gu ma fada beò an rìgh. Dìreach mar a bha, nuair a bha sinn òg, a' mireadh air an àiridh le màrr is ceòl. Norman MacKinnon, winner of the male gold medal in 1994. Remember, you can buy Norman's albums online, supporting musicians during this unprecedented time. cuimhnichibh a-nis air an hashtag againn, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn gu bheil sibh ag èisteachd agus dè tha sibh ris. Remember to let us know that you're listening and enjoying the evening by using our hashtag on social media, Mòd Cèilidh. Tha sinn a-nis a' dol gu 1995, nuair a bhuannaich Mairead Ford am bonn òir. Bhuannaich Mairead bonn òir Tìm an Òbain ann an 1994, agus bonn òir an t-Seann Nòis ann an 1996. Tha i a' fuireach ann an Ath Tharrachail agus a' teagasg anns a' bhun-sgoil sin. A Mhairead, ciamar a tha sibh a-nochd? Tha mi ceart gu leòr, mòran taing, tha mi all right. Dìreach suidheachadh neònach a th' againn an-dràsta, ach, you know, tha sinn a' dèanamh ar dìcheall airson cumail trang 's a h-uile rud a chumail a' dol. So, tha e glè mhath. Fortanach gu bheil sinn a' fuireach far a bheil sinn agus gu bheil an tìde air a bhith cho brèagha ceart gu leòr. Gu dearbh fhèin. Agus feumaidh mi fhaighneachd dhut a bheil thu sna pyjamas, mar a bha mi a' faighneachd do Wilma. Chan eil, chan eil, tha aodach orm, agus fiù gun mi orm beagan lipstick, agus chan eil mi a' cleachdadh lipstick mar as trice sna lockdown days, so sin thu fhèin. Glè mhath. Uill, tha fhios agam gu bheil trioblaidean air a bhith agad a thaobh teicneòlas a-nochd, agus sin dìreach mar a bhios, agus leis a sin, dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn? Uill, tha mi a' dol a dh'fheuchainn air, ach chan eil fhios agam an dèan mi a' chùis, uill, chan eil fhios, tha mi cinnteach gun dèan mise a' chùis air, ach chan eil fhios agam mu dheidhinn an Wi-Fi nuair a tha thu a' fuireach a-mach sna h-àiteachan seo, tha e gu math doirbh. Ach 's e òran às an sgìre a th' ann, òran às a' Bheàrna, Ach Orm a Rùn am Fearann a th' ann. Glè mhath ma-thà, siud sibh. Okay. Ach orm a rùn am fearann, ach orm a rùn am fearann, mo rùn a bhàrr-ne bhòidheach, far an robh mi òg am leanabh. 'S bòidheach leam dà theaghlach suainneart, 's ron an t-sìon grianach uaine, bhlàthdail an gleann 's rath uaighe, far an robh an dotair ruadh na leanabh. Ach orm a rùn am fearann, ach orm a rùn am fearann, mo rùn a bhàrr-ne bhòidheach, far an robh mi òg am leanabh. Taobh rath uaighe fhuair mi m' àrach, on a bha mi òg nam phàiste, 's ged a rinn mi an fhèis fhàgail, gum b' e siud na laighe maiseach. Ach orm a rùn am fearann, ach orm a rùn am fearann, mo rùn a bhàrr-ne bhòidheach, far an robh mi òg am leanabh. Fionnadh-rìgh le uaislean nan àmhghar, bhiodh a' bhanrigh orra seanchas, chan eil teaghlach eile na h-Albainn a bheir bàrr orra anns a' chrannag. Ach orm a rùn am fearann, ach orm a rùn am fearann, mo rùn a bhàrr-ne bhòidheach, far an robh mi òg am leanabh. Tha do chaisteal rìoghail làidir, Àrd Àirnis is Ceann Loch Àlainn, Cill Fhionndainn, Dùn Inns, Dùn Bàn, 's tuaghan uaibhreach Àrd Dùn Ghailinn. Ach orm a rùn am fearann, ach orm a rùn am fearann, mo rùn a bhàrr-ne bhòidheach, far an robh mi nam leanabh. Tapadh leibhse gu dearbh fhèin, Margaret Ford, the winner of the Ladies' Gold Medal in 1995. Margaret sings on a number of albums which can be purchased online. 'S e Fionnlagh MacAoidh à Goillspidh a bhuannaich Bonn Òir nam Fear ann an 1995. 'S e Joanne Mhoireach a bhuannaich am Bonn Òir airson nam mnathan ann an 1996. 'S ann à Griais, Eilean Leòdhais, a tha Joanne bho thùs, ach tha i a-nis a' fuireach ann an Ùige. Cluinnidh sinn an toiseach Fionnlagh MacAoidh le Frìth na Damh Ruadha. Mo shiùr a bhealaidh, tha mi an dùil ri dhol thairis gu tìr a' chraoibh bhainne 's an fheòir, gu frìth nan damh ruadh 's nan aighean gun bhuachaille, far an tric thug mi ruaig air an tòir. Cha b' e iasgach na h-aibhneadh air ìosal nan srathan an nì sin a chleachd mi 's mi òg, ach bhith dìreadh nan stùc le mo ghuailne nach diùltadh, far an gair an t-eun fionn anns a' cheò. Air mo shiùr a bhealaidh, tha mi an dùil ri dhol thairis gu tìr a' chraoibh bhainne 's an fheòir, gu frìth nan damh ruadh 's nan aighean gun bhuachaille, far an tric thug mi ruaig air an tòir. Sa mhòrach nì an iodhlaidh 's beagan teannadh dhod ionndrainn, 's tric a dh'fhalbh mi leat 's iongantach gu leòr. 'S a rinn thu dhomh an teallach gu moch-thràth sa mhadainn, 's b' e an t-àm dhomh bhith cadal tràth-nòin. Air mo shiùr a bhealaidh, tha mi an dùil ri dhol thairis gu tìr a' chraoibh bhainne 's an fheòir, gu frìth nan damh ruadh 's nan aighean gun bhuachaille, far an tric thug mi ruaig air an tòir. Ged thigeadh an gailleann le sian agus frasan, dh'fheumainn dìon agus fasgadh gu leòr. Ann an uaighe gan loinneil, ann am fàsach is dorra, far an tric chuir mi ruaig air fear cnoic. Air mo shiùr a bhealaidh, tha mi an dùil ri dhol thairis gu tìr a' chraoibh bhainne 's an fheòir, gu frìth nan damh ruadh 's nan aighean gun bhuachaille, far an tric thug mi ruaig air an tòir. A' dol thar allt an-diugh gu madainn chòir a' chèid, is paidsearan geal dlùth chnapte an dreuchd gorm air an fheur. Bha Richard 's Robin Brù dhearg ri seinn 's fear dhiubh na mheas. 'S dh'fhaighnich Maighstir Cù aig Chòl Ghorm 's Cùc aig Gearraidh. Bha an smeòrach cur nan smùid dhi air bacan caol e fhèin, an-dràsta an dòn gu sùrdail 's a rith fid shiùil na bheul. Am breacan beatha 's lùbair 's e gleusadh luath fhèid. An coileach dubh ri dùrdail 's a' chearc ri taochadh na rèidh. Gur milis brisgeal bùrn glan neach-còrnain os binn fuaim. Brath sruthain allt an-diugh gu ri torm an t-seòladh luath. Gach beul air sluaigh len ùr-ais a' cinnt an dlùth mu bhruaich. 'S e a' toirt dhaibh buadhan saoghmhor, gun subhach e mun cuairt. Finlay Mackay, the winner of the Men's Gold Medal in 1995, and Joanne Murray, the winner of the Ladies' Gold Medal in 1996, singing Allt an Diùcair there for you. 'S e Alasdair Barnett à Taigh an Uillt agus an t-Òban a bhuannaich am bonn òir airson nam fear ann an 1996. Agus tha mi a' dol a dhol thuige. Feasgar math, Alasdair. How are you doing? Feasgar math. I'm doing fine. I'm doing grand. You're doing fine. I thought I would just come straight to you. What's going on in Oban tonight? Well, I'm actually in Inverness. I stay in Inverness now. Stayed up here for quite a while. But my mother still stays down in Taynuilt, so we visit when we can, but obviously not just now. Cool. And will you be joining Inverness Gaelic Choir? Oh, don't start that argument now. Are you still singing in Taynuilt? No, I was, the last choir I sang with would have been Inverness. I sang with Taynuilt for a while, and I sang with Oban many, many years ago. Of course, the premier choir in Scotland, I shouldn't say that, all the choirs are premier choirs. I've got fond memories seeing Norman MacKinnon there, 'cause Oban won the Lovat and Tullibardine the same year, and Norman sang his heart out with Oban Gaelic Choir, I think, all night, Norman. There you go, there you go. And you had a few people helping you when you were going in for the gold medal. I did indeed, yes. Mary MacKinnon from Barra, who lived in Oban, did the Gaelic with me, and Jean Gillies, who originated from Campbeltown, but stayed in Connel. So they were an immense help to me over a number of years, not just that year, 'cause I'd moved to Ayr by that time from Oban. So I had phoned Mary and Jean in a slight panic on the evening before the final, having a last minute run through, and thankfully it went okay. You'd have got extra points because it was Barra Gaelic you were using. Were you nervous? Were you needing a dram buidhe or anything before you went on the stage? I was certainly nervous. I think most people do get nervous, and there's nothing wrong with that, I don't think. But no, I had my son with me at the time, who was 10 years old, so I was driving, so he was my lucky mascot. So no drams passed my lips before the competition. Great. Well, I believe you're going to give us Gruagach Òg an Uillt Bhàin just now. Indeed I am, yes. Great. Fire away, Alasdair. Going to get a wee note here if you don't mind, first of all. Oh, no problem at all. Take your time. Gruagach òg an Uillt Bhàin, èist ri bàrdachd mo bhionnan. Oir do ghealladh thar chàich, 's air do sgàth nì mi tilleadh. Ged 's iomadh teas an robh muigh anns gach dùthaich is cinneach, o nach aontaich thu rium 's mi bhith sunndach gad iarraidh. Ged thèireadh do chàirdean cuairt tràth thug mi an gealladh, do ghruagach òg an Uillt Bhàin a chaidh àrach am Barraigh, 's iomadh fear anns gach àite rinn an nàdar a mhealladh. Cò bheir maorach a gràidh nuair tha an làn air tighinn thairis? 'S truagh nach robh mi mar eun ite sgiathan gun iarraidh, 's mi gun siùbhladh an iar mis, mi nach iarradh gu tilleadh. Ubh ur màthair 's mo shon, togail cùrs thar gach linne, 's nuair a ghealladh tu rium, bhiodh mo shùilean a' sileadh. Chaidh do chliù chur an dàn 's tha do chànan aig filidh, chaidh a thogail is àrach ann am fàsaichean Uibhist. Seicheal càraid nan àil leanas nàdar an duine, 's tu mo reul fad gach latha, 's bidh mo ghràdh far an suidheadh. Mòran taing. Alastair Barnett with that classic song, Gruagach Òg an Uillt Bhàin. Tha sinn a' gluasad gu 1997 agus gu Eilidh NicCarmaig a bhuannaich Bonn Òir nam Mnathan. Tha Eilidh a' fuireach ann am Baile Àtha Cliath agus 's ann à Sanndabhaig ann an Eilean Leòdhais a tha i bho thùs. Tha Eilidh a' seinn còmhla ri còmhlan air leth ainmeil a-nis, na Chieftains, agus abair gu bheil i air a bhith an sàs ann an grunn phròiseactan ciùil. Seo Eilidh dhuibh an-dràsta. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall, mas ann gam mhealladh as tèid do gheallaidh, 's e luaidh do mholaidh nì mi gu bràth. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall. Ri gur mise tha gu tùrsach, gaol an Iarla gam shiùradh, ann an deòir sìorraidh om shùilean, 's mo chridhe brùite le gùn do ghràidh. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall, mas ann gam mhealladh as tèid do gheallaidh, 's e luaidh do mholaidh nì mi gu bràth. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall. Bha mi an ràir leat nam bhruadar, thall an Diùra nam beann fuara. Bha do phògan mar bheòil uaine, ach dh'fhalbh am bruadar is dh'fhan an cràdh. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall, mas ann gam mhealladh as tèid do gheallaidh, 's e luaidh do mholaidh nì mi gu bràth. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall. Thig, a ghille, agus dùin mo shùilean sa chiste chaomh far nach dèan mi dùsgadh. Cuiridh sìos mi an duslach dìreach, oir 's ann san uair a nì mise tàmh. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall, mas ann gam mhealladh as tèid do gheallaidh, 's e luaidh do mholaidh nì mi gu bràth. Mas ann gam mhealladh, a ghille bhall. Eilidh NicCarmaig, the winner of the Ladies' Medal in Inverness in 1997. You can buy Eilidh's music online as well. Tha sinn a' cumail oirnn ri Graham Neilson a bhuannaich am Bonn Òir air a' bhliadhna sin cuideachd. Tha Graham fhathast a' seinn an siud agus an seo, agus tha e mar phàirt den chòisir Prasgan ann an Dùn Èideann. Hello, Graham, are you with us? I sure am, yeah. How are you tonight? Very well indeed, yeah. Yourself? Good. I'm not bad at all. I'm enjoying the cèilidh. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath, glè mhath, glè mhath. And tell us, what was it like for yourself then when you were waiting to go on and sing? Oh, cridhe làmhan gu mòr. I was very, very nervous. I didn't think, I had a great respect for Seumas MacTaggart, who was in the competition also, and I thought his Gaelic would win it for him. But on the day, I must have done something good. Maybe bribed the judges. me, I think. Oh, I'm sure not, I'm sure not. And it must have been a lovely, lovely moment when you heard your name being called out as the winner. Absolutely, yeah. Absolutely, yeah. It was a great dream. It was a great thing to happen for me, yeah. Great. Great. And I believe you're going to sing another classic for us tonight. Well, it's a song by Aonghas Dubh fhèin agus is Donald Shaw, Òran, dìreach Òran. Glè mhath ma-thà. Òran Gaoil. A-rithist? Aye, faodaidh sibh tòiseachadh uair sam bith. A ghruagach bhinn bhòidheach, an d' fhuair thu mi lapach, mo mhiann air dhol seachran is m' inntinn gun ghleus. Bha dùil ann bhith rèidh ann an cùirt mo mhac-meanmhainn, ach thàinig do bhàs orm gun fhiosta mar a bheinn. A' truagh air m' aigne le gealanach socair, 's mar ghalar binn air a chanainn cridhe mo sgaoil. Ged iarrainn bhith teicheadh, tha deoch air nam ghlais, is tha samhlan do luarachd mum chuairt air gach taobh. Tha mo rùn ort mar ghlàraidh air a dh'fhighe dh'ailghean, 's ri pianadh no aoibhneas tu acair mo chiall. 'S e do ghràdh a bhith m' fhalt mo chlach-iùil on a' chiad uair, a loisg air mo shùilean do chumadh san iall. Bidh mo chairdean am bacadh gu rèidh ann nach saobhadh, iad nach d' fhairich do dhathan nam bailtean an deò. Ach 's mise tha cinnteach am bealach mo chraiteach, gum bi thu nad leannan dhomh fhad 's bhios mi beò. A ghruagach bhinn bhòidheach, gun d' fhàg thu mi lapach, tha m' anam na fhàsach on a dh'fhàg thu mo thaobh. An t-inntinn a th' aig an tìr gam ionnsaigh, 's gun siubhal sinn còmhla an geamhradh. Sin e. Sin e, tapadh leibhse gu dearbh fhèin. Graham Neilson there, winning in 1997. Uill, tha sinn a' dèanamh leum a-nis gu 1998 agus gu Barabal NicDhòmhnaill. A bheil sibh a-staigh, a Bharabal, a bheil sibh sin? Tha mi ann, tha mi ann an seo, tha. Tha sibh gam chluinntinn? Tha, tha mi gam chluinntinn. Seo glè mhath. Ciamar a tha sibh, treis gun uair sin? Tha gu dòigheil, tha. Math dha-rìribh. Aig an taigh, mar a tha a h-uile duine eile. Aig an taigh, aig an taigh, agus tha mi cinnteach nach bi sibh fhèin sna pyjamas na bu mhotha, bidh sibh air. Chan eil, chan eil. Ciamar a tha lockdown a' còrdadh ribh, mas e sin am facal ceart? Uill, tha e caran doirbh ann an dòigh, you know, tha sinn a' cumail a' dol leis a' chloinn san sgoil agus tha e caran doirbh o chionn 's gu bheil mi ag èirigh tràth sa mhadainn mar a bha mi a' dèanamh san sgoil, agus cuideachd, you know, chan eil breaks no àm cluiche no càil eile, so tha sinn ag obair, well, ann an dòigh diofraichte, tha mi a' smaoineachadh. Sin agad e, 's e dòigh diofraichte a th' ann dhuinne uile. 'S tha feadhainn gam, is muid a' faighinn gu math doirbh, agus tha feadhainn eile, tha a' dol dhaibh ann an dòigh cuideachd, nach eil? Nis, dè mu dheidhinn ur latha fhèin, nuair a bha sibh fhèin a' dol suas air an àrd-ùrlar, dè na beachdan a bh' agaibh? Ò, uill, tha cuimhn' agam gun robh sinn ann an tent mhòr ann am Port Rìgh co-dhiù, agus abair gun robh e stoirmeil, agus a bha e caran doirbh cluinntinn fiù 's a bhith a' seinn cuideachd, o chionn 's gun robh a' ghaoth cho làidir. So tha cuimhn' agam air sin, agus bha an teaghlach air fad ann, tha mi a' smaoineachadh, bha Mam is Dad is triùir chloinne beaga cuideachd ann, agus Charlie cuideachd. Ach, yeah. Glè mhath, abair gum biodh iad moiteil is pròiseil nuair a thàinig na toraidhean a-mach aig an deireadh. An robh sibh a' smaoineachadh gun robh sibh air a bhuannachadh? Ò, cha robh idir. Bha tòrr pressure ann, bha mise a' smaoineachadh, o chionn 's gun robh sinn ann an Eilean Sgitheanach, you know, anns an sgìre againn fhèin. Ach bha mi dìreach a' smaoineachadh, well, thèid mi suas, feuchaidh mi agus bha mi, you know, bha mi eòlach air na h-òrain, bha iad a' còrdadh rium agus dìreach rinn mi mo dhìcheall. Sin an rud. Sin agad, sin agad na 's urrainn dhuinn uile a dhèanamh. Is dè tha sibh a' dol a sheinn dhuinn, ma-thà? Tha mi gu bhith a' seinn Ceud Furan 's Ceud Fàilte, seann òran nan Eilean Sgitheanach. Glè mhath ma-thà, seo agaibh ma-thà Barabal NicDhòmhnaill le Ceud Furan is Ceud Fàilte. Ceud furan 's ceud fàilte, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Bhuamsa bharraich is taicinn, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Gu bean a' Chùil Aisnigh, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Is nam blàth-shùilean maiseach, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Gur math thig gun dhut, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Air tighinn ùr às an fhasan, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. 'S gur math thig brèid dhut, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Latha fèill sa chlachan, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Meadhan oighre tha huartail, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Gam bu dual a bhith beartach, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Gur mi gu bha sinn, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Moin air àirigh le martu, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Ann an lagan beag riabhach, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Bharrachd fiadh is lagh bhreac ann, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Sgaileach dubh air bhàrr gèige, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, hì horan orra-hò. Greis mun fhèireadh an dealta, hì horan orra-hò. Hì horan, hì hò, oirnn hì-hò, hì-hò, hò. Ceud mìle taing. Barbara Smith singing for us there, the winner of the 1998 Ladies' Gold Medal. 'S e Aonghas Mac a' Ghobhainn a bhuannaich Bonn Òir nam Fear ann an 1998. Tha Aonghas às an Òban. 'S e Joyce Mhoireach a bhuannaich Bonn Òir nam Mnathan ann an 1999 à Siadar a' Chladaich ann an Eilean Leòdhais. Dìleab àlainn a dh'fhàg Joyce againn, agus tha sinn cho taingeil gu bheil clàr againn ri Joyce a' seinn, nach truagh leat mi 's do dh'Èirinn. Tòisichidh sinn ge-tà ri Aonghas Mac a' Ghobhainn agus Coille an Fhàsaich. Ri taobh coill an fhàsaich feasgar eagmhor leam fhìn, bha na h-eòin air na crannaibh, 's iad ri gairm gu binn. Gu robh sìth air an eilean fad mo sheallaidh mun cuairt, 's bha mo smuaint air mo chàirdean a bha tàmh leam aon uair. O, nach prìseil leam thallainn sìos gu bàgh na h-Àird Mhòir, air a thràigh bha sinn daonnan cheart cho aotrom ri eòin. Ach a-nis chan eil m' anran fealla-dhà no spòrs, 's far an do chluich sinn air leacan, an-diugh càit leugh na ròin. Chì mi cuimhneachan sgrìobhte air an linn nach eil beò, 's gach dod agus gàrradh, gach càrn agus cnò. Anns gach airidh air mònach agus caraidh air tràigh, nach gabh leughaidh le coigreach mun a' chuideachd a dh'fhàg. Chan eil feum dhomh bhith ag ionndrainn luchd mo raoin às an uair, mar a bha iad tha sinne, tacan goirid air chuairt. Ach nach sona mar bha iad rè an làithean gun ghò, air bheag chùram no aisling, ann an eilean a' cheò. Na hù ho hì, na hù ho hò, hù ho iù ho eile. Na hù ho hì, na hù ho hò, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. 'S ann thoir iad rium on chaidh thu a-null, gum bi thu tric aig fealltean, 's gum bi thu cus barrachd le m' ùrn ri m' Eadar thu an gèamhaid, cha thrèiginn thu air sgàth do chliù, 's cha toirinn gèill do bhreugan. Na thu o hì, na thu o hò, thu o iù o eile. Na thu o hì, na thu o hò, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. O nach robh agam sgiathan caol, gun siùbhlainn thar na slèibhtean, 's gun seinninn sa mo ghuth na gaoil ri fear à Tàmhainn Èirinn. O till a-rùin gu Cnoc an Dùin, far an robh sinn òg is aoibhneach, far an robh sinn cridheil, ceòlmhor, ciùin, mar smioraichean nan coilltean. Na thu o hì, na thu o hò, thu o iù o eile. Na thu o hì, na thu o hò, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. Angus Smith with Coille an Fhàsaich, the winner of the Men's Gold Medal in 1998, and the voice of the late Joyce Murray with Nach Truagh Leat Mi 's Tu 'n Èirinn. Joyce won the ladies in 1999. Uill, a chàirdean, gu mì-fhortanach, tha sinn air tighinn gu deireadh na h-oidhche. Tha mi an dòchas gun do chòrd an oidhche ribh. Mo thaing dha na seinneadairean air fad agus cuideachd dha na teaghlaichean aca. Taing gu sònraichte gu Alex Tearse agus Anna Mhoireach a tha air a bhith gam chumail ceart agus an ruith an teicneòlas. Taing gu BBC Alba airson cothrom na tasglann aca a chleachdadh. Mu dheireadh, taing do luchd-obrach a' Chomuinn Ghàidhealaich. Cuimhnichibh an hashtag againn a chleachdadh, Mòd Cèilidh, agus innsibh dhuinn ciamar a chòrd an oidhche ribh. Well, that is it, folks. I hope that you enjoyed the evening. My thanks to all the singers, their families, Alex and Anna for keeping the technology working, BBC Alba for allowing us to use clips from their archives, and of course the staff of An Comunn Gàidhealach. Remember to keep using the hashtag MòdCèilidh and let us know what you thought of the evening. We will now move on to our final singer, Raymond Bremner, who won in 1999. 'S e Raymond Bremner a bhuannaich am Bonn Òir ann an 1999. Duine air leth trang eadar ceòl agus a bhith ag obair na chomhairliche airson Comhairle na Gàidhealtachd. Tha e a' stiùireadh Còisir Ghàidhlig Mhealbhaich cuideachd. Seo e ma-thà a' seinn An Cluinn Thu Mi mo Nighean Donn. Tapadh leibh uile airson a bhith nar cuideachd a-nochd. Cumaibh sàbhailte agus oidhche mhath leibh. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhuinn sa bharail seo gur òg an leannan dhòmhsa. Is ged bu liath mo shiabhagan na cuireadh Ach sinn fodha an-diugh, chan eil mi sean nam bliadhnaichean, 's bu mhiann leam a bhith nad chomharsa. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhuinn sa bharail seo gur òg an leannan dhòmhsa. Thar chuantan mòr gun seòlainn-sa, is bheirinn dhachaigh 's doras dhut, is bhiodh tu gu dòigheil leam, rid bheò ma tha thu deònach. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhuinn sa bharail seo gur òg an leannan dhòmhsa. Nis 's aithne dhut mo dhòighean-sa, gun do chuir mi cùl ri gòraiche. O thig, a ghaoil, 's dèan còrdadh rium, 's le deòin gun tèid sinn còmhla. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhuinn sa